Bayap song norok saidaman chini bukhuk Parmita ni secret lifestyle ni kogrok tangui lukurok bukhuk Parmita ni rwchamung no hamjak tei bo bisio rwchamung ni haparo yapri seka bukhuk Parmita asuk bini rwchamung ni bisingo bo rwchamung jotoni slai viral ungkha tei omono karibo tei bo bini lifestyle ni interesting kogrok no saiman layan tei chini bukhuk Parmita kaijakmani norok jotono saiman bai khana bini bwsai Tamo khlai biangni tei bo chung omo video ni bisingtui saiman layano Hunke khajane mari kising song video no faising thangya swkang ang norok jotoni thani ani koimung omo video no script khayawi puilan simi paithak jora nai tongna bagui tei ani YouTube channel no subscribe khayo kongke subscribe khai bell icon no olo click khairona bagui ang norok jotono koijao norok ani channel o entertainment blog video tei tinini video ni hai khoroksa singer actor actress ni success ni khlugo Tamo secret tong omo hairok nangkukma video rok norok ani channel o nugui mannai faidi hunke bayap song asukok sayakari video ni faising thanglai siano chung Puilano chini bukhuk Parmita ni real name tei nickname saiman layano real name ungkha Parmita Reang tei nickname hingke Matu nogrog hingke bono Matu hinui ringjago tei bukhuk Parmita ni kami hunke Birchandramonu Tuikormopara South Tripura o bukhuk Parmita studio recording khayoi 2006 bisio rwchamung ni hafaro phaika tei bukhuk Parmita bini rwchamung ni bisingo kutui khorang rwchamung no hunke belai no hamjak kugo bukhuk Parmita ni cha borok ni bisingo hamjak kukma ni chamung ni mung ungkha moya tei waikre moya no khe awandru bai chakhui tei waikre no hunke mosdeng tabuk hunke chini bukhuk Parmita bo rwchamung bai puila music video ni hafaro yapri seka saiman layano hamjuk sunamui jotono hino o sikili o nung tabuk hunke chini bukhuk Parmita ni qualification rok saiman layano MSc Microbiology khaika chini bukhuk Parmita tei bukhuk Parmita ni religion hunke Christian occupation hunke singer actress director producer composer and songwriter faidi tabuk hunke chini bukhuk Parmita ni bwsai Tamo khlai tei bini kami boro saiman layano chini bukhuk Parmita ni bwsai ni mung ungkha Benedict Deborma kami ungkha Champoknagar West Tripura o faidi tabuk hunke bo job de khlai na business saiman layano bo job khlaio customer service associate at concentric so faidi tabuk hunke bini date of birth saiman layano bini date of birth ungkha 26 September 1992 o oroni bisingo mungsasuk mistake nugui tongkhangkai norongni bisingo kebo saiman khangkai comment khai saimano tamni hunke angbo full information manliya faidi tabuk hunke chini bukhuk Parmita ni Instagram account no busuk followers tong tei YouTube channel o busuk subscribers tong saiman layano chini bukhuk Parmita ni Instagram followers tongo 103k followers tei YouTube channel o 1.35 lakh subscribers tongo bukhuk Parmita no bo ang omo video ni bisingtui hambaya faro chini bagui asuk kaham khuna tuk rwchamung tubui phaima bagui tei norok bukhuk Parmita ni fan ungui tongkhe eba bini rwchamung no hamjakhe omo video no like rui channel no bo subscribe khai rudi tei bo omo hai video naina bagui norok jotono belai no hambai omo video no puilan simi paithak jora nai tongma bagui hai norok joto bai kotal video malai phinai norongni sal brum kaham tongna ningthong hambai।